Retired Major General Gregory Mugisha Muntu okwatiire ekibiina kya Anti ebendera omu kusherura akaruru k'obwa Purezidenti eriizooba yasiiba omuri Namisindwa. Noonya abantu abalina okutegeera, abeesimbu, abantu abarumirwa eggwanga, abantu abarumirwa abantu. Ate ekirungi bali mu bitundu byonna eby'eggwanga, bali mu mawanga gonna. N'olwekyo omuntu omwesimbu bw'alonda abantu abeesimbu ne bakola ttiimu ku ntikko ne bakozesa ssente z'omuwi w'omusolo n'obugagga Katonda bwe yatuwa, obugagga obuli wansi w'ettaka, ettaka lyaffe buyitirivu. Abarikutuura haihi n'ensharo ya Uganda na Kenya baamugambira oku barikubonabona ahabw'enguzi erengyesereize aha nsharo. Wano ku boda batumazeeko emirembe abasirikale wano e Lwakhakha ku boda tosobola kugulako kintu wadde ekyebitaano Kenya nofunako wadde ataano batuli bubi. Eggwanga terisobola okukola ki? Obubbi trillion 10, simanyi mu Luganda trillion bagiyita batya? Trillion 10 ze biliyoni 2 ne miliyoni 7 ezo sente ez'ebweru nga bazibba bubbi, ng'oli awo oli president ng'okyanoonya akalulu, ate nga baliko n'abantu abalowooza nti baddemu okuwa akalulu nga bakuwa kantu. Ogu abantu yaababugana omu tawuni kanso ya Lyakhakha omu disiturikiti ya Namisindwa kandi abakazi baamugambira oku eby'amagara byemi. Delivery, they deliver at 1,000, which is 30, 28,000. Kenya here. We need to change this regime. Women are dying there. In a month, we bury like 3 women here. Tuko pamoja. They die. Nze mu ddwaliro juzi omwaka guno mu mwezi ogw'omunaana afiirwa dada wange kubanga nagenze mu ddwaliro ne ntabaamu na ddagala lyafulamu. Nga ngendawo ne bampa omuzeeyi ne bamuteekako amazzi ku gundi kukanula, oyagala eddagala bakutuma kutunya eri ebweru ogenda kugula eddagala ku chemistry. Bw'otaba na ssente towonya mulwaddewo. Ku yaruga Lyakhakha, General Mugisha Muntu yaza omu tawuni kanso ya Magare kandi eminyeeto yamugambira ibura mirimo erikubaraza batabyamire hamwe n'obworo oburengyesereize. Basoreri baha kimirimo mbawo ta. Basoreri khwaramisa busa esindu sitwele efwana okhwiba khwonye. Ariko khukana khechenji naffe khufunekho kimirimo khurambe. Eggwanga n'ayinza kumulamwa ate omuntu omwesimbu. Mubuulize wonna we nali mbeere mbadde. Sira kintu kyonna eky'enziro kyali nkoze ku bintu bya ssente z'omuwi w'omusolo. Mwegendereze banyama ne bassebo. Era wonna we ŋŋenda ngamba abantu, saagala munjagale, njagala munneesige kyo kyokka. Ku yaruga omu disitulikiti ya Namisindwa, Muntu yaza omu disitulikiti ya Bududa kandi aha naho bamugambira amarwaro ku gari kubi kandi n'emirimo nibagiha abagaiga bonka. Omuganda Nathan Nandala Mafabi okwisa ebendera ya FDC omu kusherura akaruru eriizooba obushagiki yabusherura omu kyanga kya Busoga omu disitulikiti ya Kaliro na Luka. Ogu yabashendekyerezibwe abahagizi b'ekibiina hamwe n'abeebembezi ba FDC abatari bamwe na bamwe. Busoga is lucky and unlucky at the same time. When Dr. Specioza Wandira Kazibwe was president, we thought Busoga will get power one day, state power. It never happened. When Rebecca Alita Twala Kadaga, my former boss, as speaker, was in that seat, we thought Busoga would get national leadership. Abayo bamugambira embeera mbi y'enguuto, amarwariro agari omu mbeera mbi hamwe n'ebindi. Tumata mu bukare bungi. Enguudo omubula mwogi tubula. Ekolansi buli mwaka lwaiza okusuubiza tusuubiza tatukolera. Anti kati kyalina otandikirako nze nga nze alina otandikira ku bavubuka. Tukozeewo kyo batuwadde ki nga ffe? Nandala yaraganisa n'okutungura omurimo gw'okuhinga ebikwijo omu kyanga kya Busoga. Uganda, people, ekiseera kituusa omusana aja kumala. Bano ebikadde mpulira bati bikadde bwe mulima bwe mutwalayo babaseera ki? Ate mwe mulimye ebikadde bibasaze mukoze ki? Ate sukaali bamutunda sente ki? Nenda kubakomera no kampani dhino dhaidha balimu abadhiryamu. Kyoba oli kubona baleeta eiteeka erindi twalirwanisa naye balibisaawo. Nenda kubakakasa nti bwenabifuuka pulezidenti waimwe ndi kuja okubakolera eb'ebikaado muda kufuna sente muki bikaado byaimwe. Na bwanyima Nandala yayeyongyera omu disiturikiti ya Ruka kandi abaayo nabo baine ebi baamushaba okubakorera ebirimu okwongyera omushahara gw'abashomesa hamwe n'ab'ebyokwerinda. Muje mu irwariro. Otuuka mu irwariro bakukoba bati orikwenda sikaani ja ware, orikwenda edagara ja ware, orikufuna bakuwa akapapura. Kati eirwariro baritaho ryaki? Ate gwe osasura ki? Omusolo gwo. Twenda okukobera nti twenda omutuwe obuwegezi tuje tukore amarwariro gafuuke gabeere rara amarwariro. Eminyeeto nayo yaamushaba okukora aha nshonga y'obworo n'eibura mirimo. Ndi Anita Tukunda.